Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Bengkel Deso. Di video kali ini saya mau review motor Supra X lama. Di sini mau habis itu karena bunyi setang seharnya sudah parah kemarin. Ini sekarang sudah diganti. Ini yang namanya setang seher ya. Kalau komplit kayak gini tuh kuras yang bulat besar, ini kuras ini. Yang namanya setang seher itu ini sama pen tengahnya sini nih sama kelaharnya itu aja. Kalau yang lingkaran besar ini kuras. Di sama di lemer kemarin. Lemer atau kolter, sebagian nyebutnya kolter, kalau ini lemer 25 jadi 50. Lihat aja teman-teman ya. Tadinya gores bloknya. Kalau ini sebagian nyebutnya bureng, ada juga nyebut blok. Sekarang kita rakit. Sebelum video ini lanjut, yang belum subscribe silahkan subscribe. Jangan lupa ditekan tanda loncengnya, jangan lupa di komen juga. Sekarang kita mulai merakit.
Sekian dulu video kali ini, lain kali disambung lagi. Semoga bermanfaat. Salah kata manfaat, jangan lupa diklik like, subscribe, dan loncengnya. Jangan lupa di komen juga. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.